Jadi Allah tuh menyembunyikan 3 perkara. Itu nang jelas itu. Allah menyembunyikan 3 pada 3. Yang pertama, Allah menyembunyikan ridha pada taat. Allah menyembunyikan ridha pada taat. Setiap ketaatan itu mengandung ridha Allah. Tapi kita kada tahu mana ridha Allah nang terbesar. Nang ujar Allah, wa ridwanullahi akbar. Ridha Allah itu nang paling besar. Kita kada tahu di taat mana Allah meletakkan ridha itu. Bila kita dapat ridha Allah nang besar itu, pasti surga sudah. Seandainya kita tahu bahwa di situ ridha Allah nang terbesar lawan kita, itu kita tuguli, kita himati, selamat kita. Tapi tanpa artinya menyampingkan artinya apa amal-amalan lain. Ridha Allah itu ada nang tersembunyi dari sekian banyak taat, dan setiap orang berbeda-beda nang mana taat nang mengandung ridha Allah nang terbesar itu. Maka dikeluar ridwanullahi akbar, ridha Allah paling besar. Artinya ada ridha Allah nang kecil itu ada, dan di taat mana itu Allah menyembunyikan. Ada bahari seorang pelacur kan. Nah, seorang pelacur hari-hari berzina. Ada nan sekali duanya berzina, termasuk pelacur kelas kakap juga. Hari-hari berzinanya. Lalu suatu ketika si pelacur ini ketika sudah berzina dari rumah burdilnya, tempat perzinahannya itu, cebuli ke rumah. Di tengah jalan di padang pasir itu, inya kehausan, turun ada sumur di gurun pasir, turunnya minum. Naik, dilihatnya ada anjing bejuluran ilat menjilat-jilat pasir. Karena padang pasir tuh bila papanasan tuh mudah kayak Fata Morgana tuh mudah kayak kalian pun paliatan sungai, paliatan banyu. Jadi seanjing ini menjilat-jilat pasir karena begitu haus. Lalu akhirnya si pelacur itu turun lagi, mengambilkan banyu dengan sepatunya, naik, diminuminya anjing nang kehausan tadi. Karena maras. Nah, ternyata ridha Allah lawan si pelacur itu terletak pada marasnya, kasih sayangnya lawan makhluk Tuhan nang lamah itu. Berkat itu Allah beri dia hidayah, Allah beri dia petunjuk untuk tobat. Ampih melacurnya, ampih melacur kada lawas mbah tobat ni tetah meninggal surga. Dan karena di situ letaknya ridha Allah nang besar itu. Imamul Ghazali pengarang kitab ini kan Imam Ghazali nih. Sidin ketika Sidin sudah wafat, nang murid bermimpi berdapat Sidin kayak Pak Imam Wahid Imam Kacama Papian berdapat Allah. Lalu ujar Imam Ghazali berkisah, ketika aku berdapat Allah, imbah keluar roh kan dari jasad. Ya Allah Ta'ala Imam Ghazali tahulah ikam wahai Ghazali, sebab ikam ko ampuni ku ridhai. Ujar Imam Ghazali, karena ulun beribadat sama lamaan, misalnya tahajud ada aja Tuhan, kalau baca Quran ada, karena ulun mengarang kitab banyak, Ihya Ulumuddin, Bidayatul Hidayah yang kita baca nih, ada aja Tuhan. Bukan sebab nang itu aku ridha lawan ikam. Nah, apa? Ikam ingat aja Tuhan ketika ikam mengarang kitab, lalu ada lalat nang kehausan, hinggap di pena ikam, maisap tintah daripada pena itu. Karena ikam maras lawan makhluk nang lamah nang kehausan, ikam satup menulis, membiarkan lalat itu untuk menghisap sepuasnya
daripada tinta gitu. Nah karena ikam sayang lawan makhluk kunang lemah, maka ikam kuridai je Tuhan. Nah itu salah satu contoh bahwa bagaimana Allah menyembunyikan ridhanya pada ketaatannya. Imam Junaid Baghdadi lain lagi, ketika Sidin meninggal dunia dan murid Sidin berdebat lawan Sidin, macam apa wahai Imam Junaid pian di akhirat? Jadi Imam Junaid tahat tilkal isyarat, napa-napa nangku isyaratkan lawan murid-muridku, nangku ajarkan murid-muridku, tuh ada gunanya, ada guna. Illa rukai'atun narka'uha fi jawfil lail, kecuali beberapa rakaat nang sedikit di sidin nang aku gawi di tengah malam. Antawadunya sidin rukai'at aja, ada banyak ada sidin tengah malam tuh 2 rakaat paribasanya rukai'atus rakaat nang sedikit nang kami gawi di tengah malam. Nah, ternyata keridhaan Allah kepada sidin adalah ketika sidin bangun di tengah malam untuk rukuk dan sujud walaupun 1 mat. Jadi lain-lain tuh ridha Allah tuh. Saya kira kita jangan menganggap remeh taat nih tuh kalau di situ ridha Allah. Kalau di situ ridha Allah. Yang kedua, Allah menyembunyikan murka pada maksiat. Setiap murka itu, setiap maksiat itu mengandung murka. Pasti bila maksiat pasti kita dapat murka Allah. Karena kita melanggar hukum-hukum sidin. Tapi kita kada tahu dari sekian banyak maksiat itu mana maksiat nang mengandung murka Allah lawan kita. Sehingga bila kita tagawi nang itu, amal ibadah yang lain kada ada berfungsi lagi untuk menutupi. Jadi mesti dibakar di dalam api neraka dahulu. Dan itu disembunyikan Allah. Di perkara mana nang Allah murka lawan kita. Dan sebagaimana diceritakan seorang murid daripada Imam Fudail bin Iyad ketika hendak mati ditalkinakan, ada menjawab. Lalu ketika sadar, inya berkata, aku berlepas daripada kalimat la ilaha illallah. Waktu ditalkinakan la ilaha illallah, ada aku menjawab. Begitu sadar, kan orang mati itu, orang hendak mati ada yang sadar tuh. Satu mah pindah bersihat, bersuara, aku berlepas dari la ilaha illallah. Murtad artinya. Nah, malam hari Imam Fudail ini tak mimpi melihat semua itu diseret untuk dilemparkan ke jahanam. Ujar Imam Fudail, kenapa sebabnya wahai murid ikam kayak itu baiknya ikam? Nah, soalnya si murid ini dia punya penyakit dan dia untuk meredam penyakit itu disuruh dokter nang kebetulan bukan agama Islam untuk minum khamar setahun sekali secangkir. Dan itu digawinya karenanya merasa baubat itu boleh aja dengan nang haram. Padahal Nabi sudah mengatakan tidak ada obat, tidak ada kesembuhan dengan nang haram. Itu maksudnya adalah khamar atau minuman keras. Nah, si laki-laki itunya kada tobat daripada minuman keras itu. Akhirnya begitu hendak mati, walaupun murid seorang wali besar Fudail bin Iyad, sidin dicabut iman oleh Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah tsumma nauzubillah tsumma nauzubillah. Jadi jangan menganggap remeh maksiat. Kalau itu nama Allah murka lawan kita. Ada di Suriah itu seorang muadzin 40 tahun jadi muadzin. Begitu hendak mati bermurtad. Abut masyarakat. Napa sebabnya? Ditakuni lan orang-orang sekitar sekalinya si orang nang katuju azan nang ini ajannya tah 40 tahun. Imba tuntung sembahyangan duduk di pelatar masjid. Maka tujuh melihat nang haram. Bahasa wa ini katuju cuci mata. Cuci mata katuju benar. Melihat aja.
Nah, dipadahi kada masih kalau menganggap biasa aja pang dosa cuci mata tuh. Waktu juga benar melihat bebinian yang lalu lalang di muka masjid, di muka pesantren misalnya. Tapi santri kita kada bang, baik aja orangnya. Melihatin itu aja, melihat itu aja. Hendak mati ketika ditalkinakan, ada menyahut. Sekali sadar bersuara, aku berlepas dari kalimat la ilaha illallah. Hati-hati, benar hati-hati. Karena dosa mata ini turun dari mata turun ke hati, dari mata turun ke hati. Itu dari dosa mata hati nang rusak, hati nang rusak. Maka bila hati rusak, iman tuh kada cegaran bertungguan lagi di hati ini tuh. Allah kada akan menempatkan sesuatu yang berharga di tempat nang rusak. Berlian, maulah kita andak di lemari nang rusak, nang kuncinya itu rusak. Duit, maulah kita andak di nang lemari nang kada boko kuncian, nang rusak kuncinya. Dia betaha diberangkas duitnya tuh. Nah, kayak itu juga iman kada akan diletakkan Tuhan di hati nang rusak. Sekadar melihat itu aja, melihat iman dicabut. Jadi nang saikong gara-gara minum dosa dimuntong masuk ke parut. Ada nang saikong gara-gara mata masuk ke hati. Nah, nang ketiga Allah menyembunyikan wali di kalangan makhluknya. Saya kira kita jangan meremehkan orang. Saya kira kita jangan merendahkan orang. Satu, jadi memandang orang itu jangan merendahkan, jangan meremehkan. Kalau nang kita pandang itu orang wali, kekasih Allah. Nah, kemudian ketika kita berdapat orang, kebetulan orang sugih, orang berduit, jangan memandang dengan pandangan gemar. Wala tamuddanna 'ainaika ila ma matta'na bi azwajin minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairu abqa. Surah Taha. Wala tamuddanna 'ainaika, jangan kau pelototkan, jangan kau panjangkan dua mata engkau kepada sesuatu yang kami berikan kepada orang lain. Kita mengitihi orang dengan malih nyamannya orang sugih nih tuh besi motor kemana-mana berjalan, nyamannya orang sugih itu nambah isi duit ini nyamannya kan. Itu berbahaya. Pertama, kita kehilangan syukur kita kepada Allah atas nikmat yang Allah berikan kepada kita. Taiti orang sugih nang bermotor bang, hati hendak pandangan gemar, akhirnya kita apa nih kada bersyukur lagi lawan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Pada kita ini bisa sepeda motor, tapi karena tak pandang orang yang bermotor, kita kada lagi bersyukur atas nikmat sepeda motor itu. Dan berbahaya ada. Hilang syukur. Nang lebih berbahaya lagi, musiyah kita ni menganggap remeh, menganggap kecil lawan nikmat Allah. Itu sama aja kita menganggap kecil orang yang memberi nikmat. Kalau kita menganggap kecil nikmat nang Allah berikan lawan kita, hakikatnya kita menganggap kecil, menganggap remeh nikmat, menganggap remeh, menganggap kecil orang yang memberi kita nikmat. Orang memberi kita baju, lalu kita anggap remeh, memberi bila baju ini tuha. Ayo, ada sarik ada orang yang menganggap orang yang memberi kita baju sarik ada. Bila bajunya paling harganya 1000-an di pasar di kasbah aku nih nukar baju bakas nenek paling nukar berapa bekiluan sakone. Menganggap remeh pemberian orang sarik nang memberi nikmat.
Sarik memberi nikmat. Ini diberi Allah sepeda motor, nyamannya sudah diberi Allah sepeda motor nih. Tapi nangaran ini tak pandang orang nang berduit nang di atas. Lalu macam apa sekira aku bisi motor juga. Lalu kada tasyukuri nikmat sepeda motor tadi. Nang lebih berbahaya musyah menganggap ada apa-apa nikmat sepeda motor tuh kecil aja, remeh aja. Makinnya kita berbahaya lawan Tuhan, merusak hati ini, merusak iman itu, merusak iman. Jadi dalam memandang orang tuh jangan memandang hina, jangan memandang rendah, jangan memandang remeh, lawan jangan memandang gemar lawan orang. Jangan memandang dengan pandangan gemar hendak nang kaya wadah orang, nang kaya ada pada orang. Berbahaya iman kita, berbahaya. Nikmat nang ada kita kada tasyukuri. Nang kedua musiah kita menganggap remeh nikmat tadi. Seperti orang nang diberi pakaian, lalu karena dianggapnya remeh, kada pantas lawan inya, lalu diulahnya lap baju nade di hadapan, maka menang memberi melihat baju berianku diulahnya lap karena menganggap remeh inya kada pantas memakai baju nang itu. Orang diberi Allah sepeda motor, anugerah sudah. Tapi ini merasa ada pantas kayak aku ini bisa sepeda motor, pantasnya aku memotor. Nah, itu. Dan dunia ini sebenarnya hina di sisi Allah Ta'ala dan hina pula seluruh isinya. Nah, itu wallahu a'lam.